Ceritanya bermula dari tanah yang kini kita kenal sebagai Riau. Di sanalah, kerajaan Kandis berdiri pada abad ketiga sebelum Masehi. Maharaja Diraja adalah raja pertama yang memimpin dengan penuh kebijaksanaan. Ia dihormati karena mampu mempersatukan suku-suku yang awalnya tercerai berai. Kerajaan Kandis dikenal memiliki sistem pemerintahan yang teratur dan stabil. Mereka hidup dari pertanian, perikanan, serta hasil tambang emas dan perak. Bahkan emas kandis disebut-sebut sampai ke tangan pedagang Tiongkok kuno. Kisah kejayaannya tersebar lewat cerita rakyat yang diwariskan turun-temurun, tapi sayangnya catatan tertulis sangat sedikit, membuatnya nyaris terlupakan. Beberapa arkeolog menyebut Candi Muara Takus sebagai peninggalan kandis. Namun masih banyak misteri yang belum terungkap tentang kerajaan ini. Meski begitu, nama Maharaja Diraja tetap hidup dalam memori masyarakat Riau. Ia dikenang sebagai raja yang membawa kejayaan dan kedamaian di tanah Melayu.